Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se 4 hlaax saeng 7, 2021. Yie ziux norm clip daaih bun mbuo yietc zungv lomh nzoih mienh muoz-doic mangc oc. Ndau wuov mangc liuz haaix dauh mienh muoz-doic oix zuqc dongh yie ziux norm clip nyei, baac yie mv deix ndau wuov ndie mbuo oix duqv zuqc nyei, meih mbuo oix zuangx nyei nor meih mbuo heuc yie oc. Gan yie nyei number phone 0374988027. Meih mbuo heuc Zalo daaih bun yie, yie dau meih mbuo. Ih hnoi yie ziux diqv dien dongh naaiv nzongv wuov sâm đương quy daaih bun meih mbuo domh nzoih yietc zungv mangc. Yie ih hnoi naaiv yie yiem zengv naaiv, nzunc baav yie ziux daaih ninh wuov dongz deix nyei oc, mbuo mv nangc kuh mangc, meih mbuo zungv zoux hnyouv ndaauv deix oc. Hnangv yie ziux mingh ndaangc bun meih mbuo duqv mangc buatc. Dongh naaiv hitv mbuo yietc zungv domh nzoih mangc naaiv se wuov heuc zoux sâm đương quy. Dongh deix naaiv se yie liouh daaih zoux nyim liouh daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Ih hnyangx nor yie maaih aqv. Hnangv buo hnyangx wuov maaih naaiv se camv mienh muoz meih mbuo heuc yie oix lorz deix ndie, ndie-yaang ndie-nyim daaih zuangx, mv baac yie buo hnyangx yie maiv zuangx orqc. Buo hnyangx yie maiv zuangx daaih, yie maiv maaih bun meih mbuo. Ih hnyangx naaiv yie liouh duqv camv nyei, yie liouh duqv camv nyei daaih bun meih mbuo yietc zungv nongc nor. Ih hnoi naaiv yie 4 hlaax saeng 7 yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc gaax se dongh naaiv diuh ndie ninh nyei eix leiz ninh hnangv haaix nor oc. Ninh nyei biangh ninh hnangv haaix nor ziangh. Deix naaiv yie zuangx duqv yietc hnyangx lengh aqv. Hnangv yie gorngv diqv dien bun meih mbuo mienh muoz-doic naaiv, maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo maaic wuov i bei hlaax biaa hlaax nyieqc nyei yaang daaih mbuo maaiz daaih nor mbuo zuangx maiv cuotv. Hnangv da'beiv hitv mbuo norm ziangh hoc mbuo zuangx zengv taux ih hnoi 7 hlaax 8 hlaax nyei ziangh hoc ninh mbuo dongh naaic deix naaic cuotv biangh daaih. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo liouh zengv deix daaih maaic bun deic-bung mienh se dongh naaic deix biangh naaic se ninh maiv cuotv. Ninh cuotv, maaih deix ninh benx nyei mv baac se mbuo dorh daaih zuangx nor se zuangx zengv naaic aengx cuotv biangh nziouv, dongh deix nor se maiv benx. Yie daux ziux daaih yie gorngv taux dongh ih hnyangx yie deix ndie naaiv yie zuangx naaiv duqv yietc hnyangx lengh aqv orqc. Duqv yietc hnyangx lengh naaiv mbuo liouh daaih hnangv nor deix, ninh cuotv nor deix. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei biangh se hnangv haaix nor. Mv deix se wuov đương quy siqv naaiv maaih i setv orqc, maaih deix baeqc, maaih deix se siqv nyei. Naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Liuz aqv, ziex ziangh ndaangc ninh nyei biangh se hnangv nor deix oc. Naaiv ih hnyangx hitv norm ziangh hoc yie ziux norm clip naaiv nor zungv biangh zungv nziex aqv. Ninh benx nyim, ninh nyim mbuo zorqv lamh siou duqv benx aqv. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei biangh baeqc nyei orqc. Ziex ziangh ndaangc biangh nor se hnangv nor deix, dongh naaiv zungh naaiv ninh zingh dorng nqoi biangh. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Ninh biangh hnangv nor deix oc. Biangh hnangv nor deix hnangv mbuo nyei wuov laaix-zienh nor, laaix-zienh wuov mbuo gaeqv laaix-zienh wuov se ninh biangh hnangv naaiv. Dongh naaiv diuh naaiv se wuov caux laaix-zienh se dongh wuov hnangv dongh wuov yietc nyungc aqv, leiz dongh wuov yietc setv aqv. Liuz aqv, ninh nyei biangh hnangv deix, zuov taux ninh nyei biangh jiex nor ninh se benx nyim hnangv nor deix oc. Dongh naaiv diuh naaiv se ninh nyei biangh ziex ziangh jiex mingh, se ninh se benx nyim hnangv deix faix. Liuz aqv, naaiv aengx hlo, hlo hitv se hnangv nor deix gauh. Naaiv yie lorz zungh daaih gauh gauh nor, daaih bun meih mbuo mangc. Hnangv dongh naaiv nquaah nor, dongh naaiv nquaah nor se ninh gauh daaih hnangv nor deix naaiv, bun meih mbuo mangc dangh ga'naaiv ninh nzueic gorx. Hnangv nor deix nzueic oc. Ninh hnangv mbuo nyei liemh go hnangv mbuo nyei cuqv nor orqc. Naaiv hitv mbuo mangc buatc naaiv yietc norm gu'gunh naaiv, dongh norm gu'gunh naaiv se ninh aengx maaih i norm ninh gapv zeiv daaih. Ih hnoi ninh yietc guqv, ninh naaiv nyim yietc guqv nor se ninh se nqorqv daaih, nqorqv benx i nor daaih oc. Naaiv nqorqv benx i nor daaih naaiv, bun meih mbuo mangc. Hnangv nor deix, nqorqv benx i nor daaih hnangv nor deix. Zuov yietc norm ziangh hoc ninh, wuov taux ziangh hoc ninh Nyim guv aqv, mbuo siou duqv benx aqv nor se ninh se hnangv nor deix oc. Naaiv bun mbuo mangc daaih. Ninh hnangv nor deix baeqc. Naaiv maaih deix zungv mv gaengh, dongh naaiv guaax maaih norm baav yaac mv gaengh siou duqv benx orqc. Zungv caux buonc nor zungv siou duqv benx aqv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc daaih. Nor deix zoux daaih bun ninh nyei nyim cuotv daaih. Naaiv oc. Naaiv đương quy nyim nor se hnangv nor deix naaiv. Oc. Leiz hnangv mbuo nyei wuov cuqv, mbuo nyei cuqv maiv gauh orqc, hnangv cuqv mauz nor. Leiz ninh nyim, dongh diuh ndie nyei nyim se hnangv deix. Naaiv mbuo domh nzoih yietc zungv mangc naaiv. Weic haaix nyungc ih hnoi yie ziux norm clip naaiv, maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv heuc daaih bun yie orqc, maaih deix ninh mbuo maaiz nyim daaih maiv cuotv, maaiz nyim daaih maiv cuotv. Yie ganh yie zungv ndau wuov maaiz camv norm dorngx, camv dauh mienh nyei nyim daaih, maaih deix zuangx duqv cuotv, maaih deix zuangx maiv cuotv. Nor yie hnamv daaih hnangv deix aengx caux zengv ndau wuov, yie zungv aengx ganh yie liouh deix wuov i bei hlaax nyieqc nyei nyim daaih zuangx nor se maiv cuotv. Aengx dongh mv deix naaiv yie zungv aengx seix nyei aqv. Zungv seix daaih ninh cuotv nzueic, 70, 80%. Ninh cuotv duqv hnangv nor deix se weic hnangv deix nor ih hnoi yie ziux norm clip daaih bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc liuz haaix dauh meih mbuo oix zuangx dongh naaiv diuh ndie nyei, meih mbuo mv maaih nyim, meih mbuo oix lorz haaix norm dorngx nyim yaauc, lorz daaih bun ninh cuotv duqv yaauc nor meih mbuo ndau wuov heuc yie, gan yie nyei wuov naaiv number phone 0374988027, gan yie Zalo daaih bun yie, yie maaih bun meih mbuo oc. Naaiv hnangv mv zungh naaiv se ninh se dongh mv guaax naaiv, bun meih mbuo mangc gaax naaiv, naaiv se gauh. Ih hnoi mbuo siou daaih nor se ninh se ndau wuov cuotv duqv yaauc. Naaiv yie nyei, yie ganh haaix norm gauh, yie nongc haaix norm, haaix norm gauh nor mbuo ndau wuov zorqv zoux guangc mingh orqc. Mbuo zorqv hnyemx hnyemx guangc mingh. Ih hnyangx naaiv yie maaih camv bun mbuo mienh muoz-doic, maaih camv mienh muoz meih mbuo zungv heuc yie, mv baac se bun hnyangx yie zuangx maiv gaengh duqv, yie liouh maiv gaengh duqv ga'naaiv nyim daaih nor yie maiv gaengh gorngv mbuox meih mbuo. Taux ih hnyangx norm ziangh hoc naaiv 4 hlaax saeng 7, 2021 nyei ziangh hoc naaiv yie maaih aqv, yie zungv aengx siou duqv aqv. Nor yie ziux norm clip faaux naaiv daaih bun mbuo domh nzoih mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc meih mbuo oix zuangx dongh naaiv diuh ndie nyei, zuangx daaih zoux ndie fai zuangx daaih meih mbuo zanc zinh zanc nyaanh, zuangx daaih wuov maaic nyei mienh nor meih mbuo wuov heuc yie. Gorngv taux meih mbuo maiv gaengh lorz duqv ga'naaiv nyim, maiv gaengh lorz duqv ga'naaiv yaang, se meih mbuo heuc yie oc. Ga'naaiv yaang yie yietc zungv maaih, ga'naaiv nyim yie zungv maaih nyei. Haaix nyungc yie zungv maaih nyei oc. Hnangv deix yie gorngv deix dien mbuo naaiv daaih bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc liuz nor qiemx zuqc nongc nyei nor meih mbuo heuc yie gan cuotv yie nyei wuov số điện thoại 0374988027, fai se wuov Zalo. Yie maaih naaiv ga'naaiv yaang bun meih mbuo oc. 70, 80, buonc baeqv nor se deix ga'naaiv yaang nor ninh cuotv duqv nyei. Naaiv yie gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Hnangv deix oc mienh muoz, laengz zingh camv. Haaix dauh buatc nyei nor siev zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix mangc liuz hoz daaih ninh mbuo qiemx zuqc nongc ga'naaiv yaang nor meih mbuo aengx duqv ndau wuov lorz oc. Yie zungv laengz zingh meih mbuo camv. Hnangv nor oc, bye.